Nataannguaq Mølgaard, massakkut takornartaajunnaavippoq maani Qeqertarsuarmi imaluunniit arlaatigut suliarisartakkatit tassa assiliinermi soqutigisarni assiliortortakkatit takusarlugit. Tamanna soqutigisaq qangamitaava aallartippa? 2010-mi assiliivittaarama taanna aallartippoq, kisianni tamatuma siornatigulli taakkua takusarpakka assilisassat, assilisassaqqittut, kisianni 2010-mi aallartilluarpunga assiliivittaarama. Tassa taamatut soqutigisaqartut ilaatigut ilinniarningaallerujussuarmik ilinniartarput. Tassami aamma imaannaasimagunanngeqigami assiliisarneq. Kisianni ilinniagarinagit illit soqutigiinnarlugit tassa aallartiinnarnikuuit? Suu. Aamma suli imaattoq. Suli ilinniarpunga massakkumut. Imaattoqartuaannarami arlaannik qanoq oqassuunga. Soorlu takkuttoqalaartuaannarpoq. Suu, takkuttoqartuaannartarpoq. Kisianni soorlu makkua assiliniakkatit ilaa assilisassaqqittut. Takunikuullugit sorparujorujussuit torrallataalluinnartumik assilerusuummertarsimasatit immaqa assilisartakkatimmi. Tamakkua qanoq ilillugit piniartarput soorlu timmissat timminerani una qanoq ilillugu eqqorukku. Tamakkuninnga eqqarsaateqartarpit? Naamik, tassa arlaleriarlugit taakku timmissat assilisarpakka. Piffimmi ataatsimi ikattorujussuusarput. Taava taakkua torrallatat tigusarpakka. Aamma timmiaannaanngitsut aamma. Suu. Nunat assilisatit aamma takulaarumaarpagut. Suu. Nunat assilisarsimasut Qeqertarsuarmi aamma assilisassanik piukkunnartoqaqigami. Aamma immami aamma assigiinngitsorpassuit aamma tiguartaratik soorlu imaluunniit assiliortortaratik takusarpagut ilaanni allaat arfersuit qanilliivillugu. Ilaanna. Suu. Soorlu taamatut assiliiniaraangassi uiit tassami aquttuliullugu taamatut ingerlaartannguatsiarpusi? Uiga uangalu. Uanga. Naalakkersortarpiuk? Suu, naalakkersortarpara tassami. Ataasiarluta taakaniaasiit imaattumi. Qeqertaasap avataatuinnguani nerisut arferit. Qipoqqaat. Qaa taakkunnaatilanga, taakkunnaatilanga. Taakkunnaakkaminga utaqqillugit, aqqartut utaqqillugit oqarami taava: Aakanna, aakanna ataappaatigut, qiviarlugu qaqortortai taakku. Umiatsiaat ateralaannguatigoor tassani kiisami tupappunga. Tupappunga tassani kisianni pilerigisaqaakka. Imatut soorlu assiliiniaraangat arfeq soorlu aqqalertilluniluunniit sarpissuani nuisissimagai kuserujoortut taakkua qamaniisereertarpigit taamaalinerani assilissuarani. Suu. Taamaaliniarsarisarput. Suu. Taanna. Suu. Suna pissanganarnerpaaq assiliniarnikuuit? Assilinikuuara pissanganarnerpaaq imaattumi Kuussuup avataatuinnguani tingiinnartoq arfeq. Taanna pigiviuk? Suu, pigivara. Takulaassuarpit? Suu, tassa taanna pissanganarnerpaavoq. Naitaannguaq taamatut assiliisarnerit sumut atortarpiuk imaluunniit illit nammineq soorlu taamatut assiliigaangat kusanartorilluinnaraangat taamatut ilinnut soorlu naammagisimaartutut misigilertarnerit taanna kisiat pillugu taamatut assiliisarpit imaluunniit avammut saqqummiussassanik assiliiniartarpit? Suu. Avataaniittut aamma eqqarsaatigalugit maannarsinnaanngitsut avitseqatigerusullugit imaattortarpunga, assiliisarpunga. Tassa imaappoq avataaniittut soorlu maani illoqarfimmiinngitsut. Suu, suu. Taakkua aamma tunilaarumallugit taamatut. Suu. Assiliortortarput. Saqqummersitsisarnerit sumiittarpa? Imaluunniit qanoq ilillugit saqqummersittarpigit? Facebookikkuuneruvoq taakkua taamannak takutittarneri. Taava ilaanni aamma katersortarfimmi, imaluunniit hallimi aamma takutissinnaasarpakka. Tassa uani juullilernerani tuniniaasoqarnerani imaluunniit qanoq niuffatsitsinermi aamma illit peqarputit imaluunniit nerriveqarputit. Suu. Tuniniaaffigisannik. Soqutigineqartarpat? Suu, ilaana. Soqutigineqartartorujuupput. Massakkullu aamma takusinnaasara, ikani takusinnaasara naapertorlugu tassa aamma qalipaaffissianut nuutsitsisalersimasut, qanoq iliorlugit tamakku nuutsinneqartartut? Taakkua Danmarkimi bestilertarpakka. Taakkulu aamma tassa ilaasarput tassani tuniniakkanni. Aamma pilerigineqartaqaat. Soorlu ulluinnarni illoqarfimmioqatitsinninngaanniit bestiliffigineqartarpit? Suu. Avataaniillu aamma. Assiinnaat taamatut suliarisarpigit imaluunniit aamma pilluaqqussutissat imaluunniit assigiinngitsut arlaatigut aamma suliarisarpigit? Imaattut kortit, qanormaa. Inuulluaruk imaluunniit postkortiusannguit. Postkortit. Aap, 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 postkortit aamma. Allagassiaasannguit, aap, aap, aap. Postkortit aamma Qamaniipput assigiinngitsut. Pisiniarfinnut iliorartarpigit? Naa. Soormita? Asukiaq nittarsaattorsuunngikkikkaakku taakku sooq pinerpa. Massakkut taamanna kusanartorsuarnik suliaqartalersimavutit, suli ingerlaqqittussaassuit, suli ineriartortittussaassuiuk? Tassa nuannariuartillugu ingerlatissavara. Sunami taava tullinnguullugu pilerinartippiuk? Assiliisarnerup iluani. Naamik tassa taamanna pilerisunninni ingerlatiinnarusuppara, ingasammik taakkua nipilersuuserlugit sarsuatitaliarisartakkakka taakku aamma tigulluarneqartaqimmata taakku ikanninngortinnissaa eqqarsaatigivara. Taamaattunnguaq immaqa ataaseq siullermik massakkut imaluunniit isiginnaaqqaalaarutsigu. Suu, ilaana. Taava taamatut assiliisarnerit tassa ineriartortissagukku ilaatigummi aamma assiliisartut takusaratigit assiliivipparujussuarnik nassataqarlutik angalasartut. Aamma illit taamaattorparujussuarnik peqarlutit angalasartussaassuit imaluunniit angalasarpit? Naa. Naamik atortulersortorsuunngitsunga aamma uanga. Assiliiviga taanna nassartuaannartarpara anigaangama, sumunnaraangama, nassanngikkaangakku issanngunngisarpara. Kisianni soorlu imatut linserujussuarnik linseqarsinnaanissaq eqqarsaatiginikuunngiliuk? Suu, eqqarsaatiginikuunngilara. Imaassinnaannginnerluni taamaattutaaraluaruit taava arfersuit ataaqquttaqattaarunnassagaluaraatsit. Ataaqquttaartilluni nuannerneq. Ja, taava kisianni aamma tassa illoqarfipput qimallugu sorparujorujussuit assilisarsimagitit soorlu nipilersuisarlugit takusagut ila tamakkorpassuit suliarisarsimavutit. Nunami assilisat, immami assilisat, silaannarmiittut sunarparujussuaq suliarisarpat. Suna assilissallugu pilerinarnerpaatittarpiuk? Massakkumut assilisanni taakkunani tassa arferit. Arferit pileriginerusarpakka. Taava pilerigisanni assilinikuunngisakka nattoralik, nanoq, taakkua pissamaatigivakka. Takugukkit iluartinneqarunnanngillat. Ulorianartorsiortitsilissuutit immaqa. Tassa taanna imaattoq. Pilerisunni taanna assileerusulluni ulorianartoq taanna tammartarami. Tammartarpoq pilerisup. Ersigisaarullunga tassa imaattoq assileerusuttarpunga. Umiatsiarsi ataaqqunneqarnikuuvoq arfermik. Taassuma saniatigut suna aamma pissanganartoq ersinakujuttoq suna misiginikuuiuk assiliiniartillutit? Taanna imaattoq. Qeqertarsuup kangiatungaani pujortormaa. Alakkarnikuuarput kammannguaralu saalamiit marluulluta. Niulluta tummaataralugu tassa aamma assilinikuuarput. Tassa una immaqa oqaatigilaarani tassa qaqqaminngaanniit, qaqqap iluaninngaanniit pujortoq taanna assiliniarsimavarsi. Suu. Tassa innermik anitseriataarsinnaanissaaluunniit eqqarsaatiginnivillugu. Suu. Assileerusuinnarlugu qummukarpisi? Suu. Qanoq kingornatigut paasisaqarfigivisiuk, qanoq ulorianarsimatiginersoq imaluunniit paasisaqanngilassi? Paasisaqanngilagut. Tullissaami suna ulorianartoq aamma? Suna aamma tassa nannunniassamaarputit assilisamik. Aap. Taava nattoralik. Aap. Aamma assilissuaq aammalu. Sorparujussuit assilisarsimavatit. Tassa imatut oqartariaqarnerluni anilernerit aammami taama oqareerputimmi. Anilernerit tamarluinnangajaaviisa assiliissuteqartarput, assiliissut taannarpiaaq imaluunniit assigiinngitsut? Naamik, taannarpiaavoq. Siulleq aserormat taava allamik taarsernikuuara. Tassa taanna nassartuaannarpara massakkut. Soorlu pisoqassatillugu qeqartunut ullorsiortunut aamma assiliisinnaaneq aamma piumaffigineqartarpit? Suu. Angertuaannarlugillu? Tassa sapinngisara tamaat angertarpakka. Maanngaanniit assilisat tamakkiallugit immaqa pisinnaagunannginnatsigit immaqa tullissaat takutikkumasat takulaartuugutsigu. Tassa taakkua namminneq nipilersuuteqartarmata inuit namminneq isiginnaalaassavaat. Suu. Marluinnarluni issialluni imaak. Ilami kusanarami. Iluliarsuit ukkalartut tusaaleraangakkit. Tusaasutut ilisariga soorlu tillerpalaa. Kusanassuseq isikkiviata asulu qeqertaqarluni. Samani samanersuaq tungujulaarlutik uku. Iluliarsuit ukkalartut tusaaleraangakkit. Tusaasutut ilisariga soorlu tillerpalaa. Ammukarluni qitivippalaa kiisalu kunnguarpalaa. Tusarningaaramik ilaa soorlu sinnattorluni. Soorlu sinnattorluni. Naitanguaq Mølgaard. Aamaruutissanut aamma ilissi uteqqiattut ilagivaasi. Tassa aamaruutissanut kakkajuttorujussuusarpusi immaqa aasaqqaalerneraninngaanniit tassa aasaq immaqa tamakkerlugu aamaruutissat. Eqqaalu aamma assilisarsimagatit nalunngilarput. Tassami takutittakkatit naapertorlugit. Aamaruutissat nuannaraarsi. Ilaana. Nuannarisorujussuuarput ukiut tamaasa ornittarparput. Aamma Amaruutissarmiut kinguaavi aggustimi naapeqatigiittarami taakani. Inuppassuit tappavunakaasarput, ingaasarlutik, arsaallutik, erinarsorlutik assigiinngitsunik sammisaqarlutik. Tassani aamma assiuterpassuaqarpunga taakkununnga tunngasunik. Amaruutissat aamma takuterusussinnaaviuk soorlu nipilersuuserlugit? Ilaana. Taakkua pinnginnerani amaruutissanuna nunataata suna soqutiginaatigiga? Amaruutissat nunataata soqutiginaatigivaa immikkuullarikkami, sioqqaqarpoq sioqqat qaammasut. Taavalu aamma illutaaninngaanniit qummut pisukkaanni qaqqaata tungaanut assigiinngitsorpassuarnik ilusilersukkanik aamma peqarpoq. Ujaqqat soorlu iliorakkat aamma assiutigivakka taakku. Tunisisarami qamuuna nukimmi, immaqa nukissamik tunisisarpoq, pinngitsoorsinnaanngilarput. Ornittuaannartarparput. Taavalu aamma assilisassat immaqa assilisut sumut arlaannut nikisinneraniluunniit allanngortuaannartarluni. Alianaattorsuuvoq. Assut alianaattorsuuvoq. Takutikkusunnarpoq aamma, misigitikkusunnarpoq allanut. Kipitsavigisarpara inunngorfigaa, seqinersuaq kaavinnalillaraangat. sanani. Takorluulersarpara qaqqanngup qaani avatinni iluliarasaq. Sissamullu qiviarluni avatinngup ania. Siorannguit uttalarusaartuta. Kipitsavinngisarpara inunngorfiga. Seqinersuaq kaavinnalillaraanga. Avannaanikkami ungasilluni imaliallaannaq tikitassaanani. Takorluulersarpara qaqqanngup qaani avatinni iluliarasaq. Sissamullu qiviarluni avatinngup ania. Siorannguit uttalarusaartuta. Siorannguit uttalarusaartuta. Qeqertarsuup eqqaa tamakkiusaaveqqinnaarluni immaqaluunniit mikaajallallugu tassa assigiinngitsorpassuarnik soorlu assilisassat assigiinngikkuutaartorujussuanngorsinnaasarput uunga qiviaraanni, ikunga qiviaraanni, allamullu qiviaraanni taamaalluarsinnaapput. Assigiinngitsorpassuusarput. Tamakkua assilisassatit Amagertissaniinnaq Qeqertarsuarmiinnarlu pinikuuppat? Naa, aamma kitaatungaani assiuteqarpugut Itillimi. Itillu taavalu manna qanittoq. Aamma assiuteqartorujussuuvunga tassanngaanniit. Nunaqarfippummi? Suli naamik taanna. Pilersaarutaava? Tassa arlaannik periarfississaguma, periarfissaqassaguma aamma assiliartukuttoorsinnaavunga. Naa, taanna tamanna soqutigisat ilaquttavit iluanni aamma allanik soqutigineqarpa? Mikisuaraaterput taanna aamma assiliillaqqippoq. Takusinnaasarpara aamma, takusinnaasarai assilisassaqqittoq taakku soqutigigaalu aamma. Taava aamma uiga ilaanni aamma tassa piukkussisarpoq. Ilaannilu assiliisarluni aamma kusanartorujussuarnik aamma assiliisarpoq.